khat susang o le. Hung leng kit in ka ngai jui. Hin suhal kit in mipi lhasam te. Bol lep louvin hung kit in lang. O ka ngai juve lhagao nunnem. Nangma louvin mipite lamvai jin. Hin pui kit in lang o valpa asi Zion. Kipa lampi thenga. Ngaisin Pakai na lhatsate. Atonsot lam ahai jun. Veikel moi chingten hin pui ding jou lou. Iti ahi diuvem Pakai. O ka ngai juve lhagao nunnem. Nangma louvin mipite lamvai jin. Hin pui kit in lang o valpa asi Zion. Kipa lampi thenga. Lhagao Theng pen nang na um le. Leiset lungdon anem jin. Set huipi le lungjin gal len jongle. Seilan na min vahchoi tange. O ka ngai juve lhagao nunnem. Nangma louvin mipite lamvai jin. Hin pui kit in lang o valpa asi Zion. Kipa lampi thenga. Jesu nunnem hung ham kit in. Lungdong tah a na thohna. Hetsah in lang na ling lukhuh chu toh. Na hesohna kidang tah chu. O ka ngai juve lhagao nunnem. Amen. Nangma louvin mipite lamvai jin. Hin pui kit in lang o valpa asi Zion. Kipa lampi thenga. Lhagao Theng van vakhu nunnem. Hung leng kit in ka ngai jui. Hallelujah. Amen. Leiset ponin kiphil ha jongleng. Leiset ponin kiphil ha jongleng. Khopi hoitah chu keiman kanei nai. Pakai jin asem Zion chate lenna. Hichu katun sot in. Zion chate zalenna ding ni chu anai tai. Amen. Na jaona te ko sopi. Kei sang le chun tun sot toh kihon hom lou ding. Hinkho damlai Pakai a din peuvin. Amen. Leilung ngainan puimang kha nate. Damlai nikho ngaichat thil atam e. Pahbang ihinkho mollep ding kon cha hi. Pakai nadong ute. Amen. Zion chate zalenna ding ni chu anai tai. Na jaona te ko sopi. Kei sang le chun tun sot toh kihon hom lou ding. Hinkho damlai Pakai a din peuvin. Nilhum kon vaichim phat ahitai. Vantil te le mitheng chi masa hon. Kongpi le bahcha thon eina ngah jing ui. Vana kilamto ding. Zion chate zalenna ding ni chu anai tai. Na jaona te ko sopi. Kei sang le chun tun sot toh kihon hom lou ding. Amen. Hinkho damlai Pakai a din peuvin. Pakai Christa lelna gam a chun. Leng le lel chaga genthei um talou. Lhunkal ka ngah lel Zion chate lenna. Hichu katun sot in. Zion chate zalenna ding ni chu anai tai. Na jaona te ko sopi. Kei sang le chun tun sot toh kihon hom lou ding. Hinkho damlai Pakai a din peuvin. Leilung ngainan puimang kha nate hi e. Damlai nikho ngaichat thil atam e. Pahbang ihinkho mollep ding kon cha hi. Mipi ho ibonchauvin dingkhom tauhite. Chungvan gama ka in gotsa um. Ana ngaito ding Pakai chita. Lhatdamna gam nom a chun, lhatdamsa lungset te toh, loikhom a vahchoi la sa jing dinge. Kum masot um ngailou. Kipana gam a chun. Pathen in damna, nikho pha, nikho hoi, tuni jong eimusah kit uvin, jing thou thei a eikoi uva, Lhagao Meitei ho ti kou jing thei dinga, tuni ni 951 chan jong tanglou hel a, Lhagao Meitei ho ti kou jing thei a eikoi jal uvin, amasa penpen in Pa Pathen thangvah in eipeh uve. Bible chang mun khat simdoh kit inge. James bung 4 chang 6, chang 7 na chu in sim inge. Hijeh chun Pathen lekhabun, Pathen in mi kiletsah ho chu alethuh jin, mi noinung ho chu lungsetna ape tin aseije. Chuti ahijeh chun nangho Pathen thun nungun, ahin Diabol vang lethuh jiuvin, chutile nakom uva konin jamang tante. Athutheng isimnauva Pathen bonchauva dingin phattheiboh piu hen. Tuni ikimanchahna dingu program simlhahna inei inge. Tunia taona eilamkaipeh dingu hi Upa Onmang hung hintin, Pathen vahchoi la eisahpeh dingu hi Nungah Vahsi, Nungah Boikim, Nu Lalam, amaho changa kona Pathen vahchoi la inei ngailhah diu ahi. Chu tuni kimanchahna dingu program ahin, amasapen a Pathen koma taona nanei utin, kipa thuseina taona tuni chan geiya Pathen in eiho hatman, ahiloule amaho chihman a tuni chana Lhagao Meitei kou jing thei a pang ihi pouvin, Pathen mi ngailutna vanga tuni chan kalsong jou ihi jal uvin Pathen koma kipa thuseina taona nanei utin, chukit le Pathen lhacha Evangelist nu hin, Evangelist pa hin, chukit le Gollhang Robert, Pathen manchah thei, vannoi leiset a koima umlou eiho nam sunga Pathen eikoipeh jal uvin, lhacha ho jal in Pathen koma kipa thuseina jong nanei utin, chukit le tuni chan geiya Pathen Lhagao Theng thuphon hethem thei nailou, tahsan nailou, inam sung uva mi tamtah aum nalaiyin, chuho jousen jong ihin hetthem uva, ahin tahsan theina ding uvin, ibol thei pen u taonan tuni hin lunggil tah in ana kop kit utin, ana tao kop ute. Lhagao mit Pathen in ahanpeh uva, Lhagao kho ahin mu thei uva, Pathen Lhagao chihna apeh uva, Pathen Lhagao thu hi ahin het theina ding uvin, tuni hin ana tao kop utin, chukit le tuni program tiho jong lolhing tah a Pathen in eimapui uva ichai theina ding u toh, ichengse hi taona nanei utin, taochaina hi Upa Mangneo vin ihin neipeh uvin tin, tuni bonchauvin taona ana nei taute. Hallelujah, hallelujah, ka kipah uve Pakai, tuni chan geiya Hepa tui. Nangma nei tipi nau mun. Nangma mun theng muna taokhom jing thei dinga nei koi u ka kipah uve, na min theng loupi ka thangvah uve. Ka gamsung uva thilsoh, thillhung, thilging ho hi Pakai, nangma nei kou nau ahile ka kipah uve. Na loupina na musahna ding ahile ka kipah uve Pakai. Tuni chan geiya ka nam mite ho adeh a Pakai, Litan lhanga ka insung mite ho tuni chana avela athi mang umlou beh a nei ventup peh jeh uvin na min theng loupi ka thangvah uvin ahi. Nangma o jahna thei dinga thilgin ho ka jah u ahile nangin nei manchah peh diuvin na koma ka tao uve. Tuni chilai muna nangin na manchah jing. Na lhachanu, na lhachapu ahin, Gollhang Nek Robert hin, amaho jong na manchah jing jeh in na min theng loupi ka thangvah in ahi. Lhagao a sungdim jing in lang. Chule chilai muna akithopi na lhacha ho jouse jong lungkhat thakhat tah Pakai, nangma khat nahi banga keiho jong pumkhat lungkhat ka poh theina diuvin na lhagao a nei kankhom diu le, tuni kin gon ho jong Pakai boina imacha umlouva ka chai theina diuva, ka tahsa u, ka lungthim u, ka lhagao u na khut a kahung kilhan doh soh kei uva, phat mun hun u ding ho jong in na dinpi jing dinga, Pakai Nazareth Jesu mina na koma ka taokhom u ahi. Amen. Tun program abana na chalu itin, Pathen vahchoi la isahpeh ding uvin amasapen a nungah Vahsi, GMFDI ama hung masapen intin, aman ahin sah jou jou le banjom dingin nungah Boikim, aban le Nu Lalam, amaho cheng thum, aban bana hung kilha dingin amaho phat kahin pe. Pathen vahchoina dingin ka dah in, Sangpen Pakai ti la hin sang. Pathen in phatthei boh peh tan. Pathen vahchoina dingin kacha kasah tauve ti la chu hin sange. Gam hoi gam nom neina gonpeh u. Pathen vahchoina, thenna ti chu kahin sah ding. Pathen phattheiboh peh tau. Pathen vahchoi la ngaitah tah ahin sadoh peh u nungah Vahsi, GMFDI ahin, nungah Boikim, nu Lalam, amaho jouse chunga kipa thu isei uvin, amaho jal in Pa Pathen thangvahna eipeh uve. Tuin phat abana chal kit uhitin, tunia taona eilamkai peh ding u Upa Onmang, ama Pathen phattheiboh chang puma phat lo dingin ama phat ana pe tauhite. Hallelujah. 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 Nabonchauvin jingkah pha. Jingkah phatah eipeu, i Pau Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Kipah lheh jengin tuni nikho, aitah in imu khah lou u nikho Pathen eigonpeh uvin. Sa jong sa lou, dap jong dap lou. Pathen vahchoi dinga hoi bep seu Pathen in eigonpeh uvin. Pakai apha in, mihem tamtah tuni tabanga Pathen vahchoi nung vahchoi thei lou mihem tamtah um ding ahin. Vannoi leiset thusoh ijauvin. Gamkhat le gamkhat akidou tan, akidoi to ngen ahitan. Eiho jong akhamkham a kidoi to ngen ihiuvin. Manchah neilou ho jong khut chunga kikoh to loi, boxing a kikoh to loi. Vannoi leiset hi, hitia hi kiveto a, aphalam hitalou, aselam ngen a. Nahat lam, nahat lam ti ngen ahitan ahi. Ingaito ahile, hiti jongle, hitabang hinkho kimanna lah a chu tuna eihon khohe phalou beh a, mingol ho banga Pathen ivahchoi thei pau hi, ivangphat nau ahi. Pathen lhagaovin, Pathen eihoupi nau o a chun akija tan na. Mi vangphat nahiuve, ati nau hi, tuni chan a igel ahile, kum 3 lhing ding ahitan. Tuni chan a hi, navangphatna hi, nageldoh jing hinam? Kavangphat nau hi kahin tou gel in. Gal chun, date 3 nilhah chun ana thi tale. Ana thi taleng. Tuna hi Pathen kavahchoi thei lou le ta na. Tunia Pathen kavahchoi theina pa hi, miho sangsanga kavangphatna pa hi kageldoh jin. Tunin jong hilai muna kikhom khom ho jouse hi, avangpha chacha hilai muna hi kikhom khom ding ihiuve, ti hi isuhmil lou diu ahi. Mihem hin ivangsetna ngen, imitmona ngen ikigel ahile, mihem a dinga chu khao khat kihol anai la nai lam ahi. Kei sanga mimo aume, kei sanga hatmo aume, na. Kei sanga genthei mihem tamtah aume, ti hi geldoh ngai ahi. Akhuti lou ahile, nang chu anoinung pen a, serial number 100 a nakingaito nahile chun, naboi ding ahi. Tunia hi, eiho hi ahat loi lah chu pangin. Ni 300 hung val tan, kum 3 hung lhing le tan. Kum 3 kiti chu mo thu talou hi na. Kinga lou beh a kum 3 Pathen hin vahchoi kiti chu. Hoiya vannoi leiset a hol hol jong chu imu lou diu chu. Kimu talou ding ahi. Khang masa langa Genesis a kipansa Revelation chan gei phet jong la chun namu lou ding ahi. Kum 3 lhing ta dinga, tuni chan a, eiho chim louva, Pathen ivahchoi thei pau hi. La isauvin, kave in. Tehse ho chan jong akhut abeng uvin, akihot det det uvin la asauvin. Hui ahung lan teng ahile, hampa ho khu, hilanga pat a ahung lan ahile, langan on uvin tin. Ana kiging vo, ti umlou, ti khun. Na. Ina on vo, ti umlou, ti khun. Hui lan lan langa chu ta chu. Kihot ding dinga nilhum keiya. Kei kachin tai, katha ase tai tilou, ti umlouva. Hui ahung lan seh le thalom tah a kihot uva. Asempau Pathen avahchoi u ahi na. Tuna eihon jan cholduna nomtah in imang uvin, jingkah kithoudoh uvin, thil dang aumpon, an gangtah le kihon uvin, ikigong uvin, pung ive uvin. 11 nai tam, ti hi. 11 nai kalse chu, mihem chu kino ta chu. Bazar a che ho jong kino. Von sop ho jong kino ta chu. Hichu 11 chu ipi ham, ka Pathen hou phat ahitai, na. Maicham kasem phat anaitai. Pathen kavahchoi ding phat anaitai, ti a chu. Mi jouse in 11 kiboipi ahitai. Ingaito le, midang ho hin 11 ima ngaito piu chu. Eiho Churachandpur district sunga ve tang. Mun dang kho dang dang hon, mun chom chom a 11 a program achom chom kisem a. Anom nom, ahoi hoi, apha pha gel tamtah um ve ta. Eiho vang chu, GMFDI a, Pathen houkhom ho sese hin, jingkah kitho kipansa, pung 10 ve keiya hi phat kimang ta chu. Na, timing chu ivet nauva, pung 10 hi ta mo. Nu le pa te, kikon loi vo, pung 10, 11 la rei te, kiti ana, ta chu, kino ahi. Kei jong tuni, taona lam ga ding kahi jeh chun, tuin kapansa chun, kaji kachate koma. Kigong uvin, kigong uvin, ti. Ipi ahi jong kei lou, kigong uvin, kigong uvin, kiti. Athu alam behseh lou, kigong uvin, ti. Hiche banga chu, idamsung nikho hi, ichan iman ding akihepon. Pathen pa hin, ichalpang uva hin, ithi ding u hi, itahpeh u henlang le, kiding chang dom ding ahi. Ama hi April a thi ding, April sunga thi ding sese, aloi khat in kitahdoh hen lang na. May a thi ding sese kitahdoh hen lang. Hile, kiding chang nom di chu. Na, tua hi, tulha sunga thi ding ho jong koiman kigel pha talou. Kum 80, kum 90 hing da kingaito, ama thoh thah a vah ko mu na. Koima cha in GMFDI a, Pathen houkhomna, lhagao mei ti ko hi apoimo ti gel pha talou va chu hinkho kimang e na. I ngaito ahile, eiho vang chun, itia kathi kihelou, iti uva chu, niseh a hi, laimun a taona ichi u hi. Damsung nikho a David chun, Pakai thi leng, noi beng ama chu, iti kavahchoi thei ding ham, ati chu na. Hia chu ikhut ikeng u Pathen eipeh ho hi tunia, inopna ma ivah theiu chu la. Hichea chu Pathen vahchoina dinga chu phat hoi inei sunga chu kipah tah a Pathen vahchoi pa hi Pathen lunglhai ahi ti hi imu uvin ahi na. La isah uva le nom in, lenkhom a kibol a, mun chom a lenkhom a kibol a hile, mi thina a kilenkhom bang jing hen. Hilai muna Pathen vahchoi uva le, Pathen ivahchoina pa chu Pathen lhagao in eiumpi uva, Pathen lhagao in eiumpi kahet teng a kahile kei chu kamo umlou ahi na. Kakam neisun, ka-o neisun, Pathen kavahchoi a la kasah e. Hitia chu ikisemto uva ahiu le, la chu chuti chu jing hi chu na. Ipi tia GMFDI a chu la kisah le khobang a chu ham. Koima mo umlou pia. Tia isi kong kon cha min na. Akham kham a, akhut abeh chu la. Hiche chun, akoma, tehse khat in, chatlel kei a va, akhut apeh a Pathen avahchoi chu, khangdong la le, huche tehse chan jong khuchan gei a Pathen avahchoi le, iti kin kavahchoi thei lou nam na ti a. Thilsem chu le va jeng in mon, Pakai avahchoi le, tia la sem pa la sa khu, asem khu, amo hilou pi chu. I ngaito ahile. Tehse ho hi athi mai ding kahi tia, kei, kathi kon ahi ta tia, kipah tah a Pathen vahchoi hilou pi chu. Tehse, tua ilah uva kikhom a, tehse ho sanga hi, khangthah jam khat athi masa i um mai thei u chu na. Ahi tia chu, ama sanga khu kamasat mai thei ahi tia, ama sanga chu eihon Pathen ivahchoi hung poimo chu na. Hichu tunin Pathen ivahchoi dan u chu, chomcha isei thei u hintin, gal kidouna nasa mama jeng tan. Galpi hung lengdoh ding ahitai, tia, aning langa, pastor hon jong, sermon tui tahtah, aneipi uva, Pathen thusei jong aum tai. Eiho, Pathen eihoupi nau vang chu, itobang thu soh jongle lungkham hih uvin, boipi hih uvin. America le Russia ham, China ham, noi kitin kinoi jongle nahon, Pathen phaten vahchoi uvin ti chu. Na. Eihon iboipi uva tunin America te kakithopiu te tia la kikondoh thei lou hin. Hisanga chu. Phat kijen pet chai Pathen vahchoi pa chu eiho dinga apoimo pen ahi, ti hi tuni iseidoh nom u ahi. Pathen eihoupi nau. Pathen kamchong simdohna chomkhat inei u hitin, hiche masanga chun Bible chang khat in simdoh inge kati. Matthew bung 13 chang 1 a pat a 17 sung ivet na hile. Pakai Jesu Christa in seijui ho toh aumkhom lai uva, mipi ho masanga hin thu asei tan. Hilai muna aseina chun, ipi dinga miho koma thulem ngen a thu nasei ham, ati chu. Ipi dinga thulem a thu nasei sei jing ham tia hi, seijui ho, anungjui ho lungdong hi chu. Thu isei a le direct direct a sei jing ding ahi. Thulem a asei kei khu ipi ti ham ti hi amaho alungdong. Pakai Jesu Christa koma hin asei tan. Nangin thu nasei sih le, thulem jingin thu nasei, tia hi asei a le ama hin ahoupi tan. O, themgao koma nakiseisah ahin. Themgao tamtah le michonpha tamtah in nangho thilmu hi mu atup uvin, ahivangin amu thei pouvin ahi, ati chu. Jesu Christa in leiset a alen lai chun damlou ho adamsah in, Lazar athi sang chun ni li jouvin akaithou tan. Hia chun Lazar ni li jou a kaithou pa chu Pathen, a Pathen hina a chu Lazar chu akaithou hi chu. Hilai a thil kidang tahtah um ho chu Pathen hina a na atoh kah nom uvin, hiche bana chun, miho in hedoh kha in ti ta hi. Ama jong ama kisel ahi chu, athu a chu na. Ajo khat le, eihe kha uvin te ti ahi kisel ahi. Hivangin aman asei tan, tunia nanghon namu u le najah u thu hi, namu u mipa tiu te. Nangho in anung najui pau hi, chule athusei najah pau, najah u thu hi, themgao tamtah le michonpha tamtah in mu atup uva amu jou lou ahi, ati chu. Ipi pentah chu ham? Jesu Christa, van Pathen amatah mihem a ahung kumlhah a, lhatna natong dinga ahung napa, hiche chu koi themgao tamtah in amu nom chu la. Solomon jong asei la, vo songpi kah kadei va khuno, ati a, la asem a. Solomon in la tamtah asem in, joldei la tamtah asem in. Hiche Song of Solomon sung hi isim sim a ahile, kidang tahtah, melse tahtah jong um chu. Hiti mihem jah dinga chu. Ahivangin la ama in tunia, Jesu Christa tahsa a ahung a, lhatna na ahung toh a, athilbol kidang tahtah ho hi amu nom. Aman jong avahchoi nom hi chu. Ahivanga, akhang in ban talou. Hichea chu la asem ahi. Tulai gollhang hon jong, nungah khat achan le la asem jiu ahi. Hiche la, la sem chu ipi a sem ham, nungah nu chang jou talou, achang jou hon ipi a la sem lou pi a. Tua kakichen jou nung sangin, kaji la kasem na ti koima umlou chu. Achan jou lou phat na chu, adip dam behseh a, hiche akingaito to ahile, alungsunga la hung potna hi chu asem a, mihon, gollhang hon asah jiu chu. Asem lou hon asah jiu chu. Hiche banga chu Solomon jong chun, Jesu Christa thilbol kidang tahtah ho, mithi akaithou ho, amu nom chu. Ahivanga chu akhang ban talou. Achun Jesu Christa in asei tan, tunia nanghon namu le najah ho hi, themgao hon, michonpha tamtah in mu ana tup uva, amu jou lou ahi, tia hi, amaho koma thuguh a asei chu. Hia chu amaho hin kipah u chu na. O, themgao tamtah in mu atup uva, amu phah lou, amu jou lou. Chule ajah nom uva, amaho koma lhung talou. Hiche thu chu kajah a, aseipa kamu jin tia hi, amaho kipah hiu chu. Tunia jong hi, Pathen in Kuki Zo chate ho, a-o a ahung hou phat, eihung houpi tauvin, ija uvin, ingai uvin, ikipah uvin ahi. Ahivangin la, hiche laiya Jesu Christa ana dem a, ama hi akipathen sah e, tia ana sei ho tabang chu, tua jong hi umda hilou chu la ilah uva hi na. Ahipoi, Pathen chu hoilanga, hitia chu houpi thei ham dam. Pathen itia chu mi ahoupi thei dam tia, dem loi, akham akham a, point kihol a dem mi, mihem tamtah um ahi. Ahivang, hiche la chu ho hi, tunia, koi dinmun a chu idin uvam. Themgao tamtah le michonpha tamtah in, nangho thilmu hi, mu atup uvin, ahivangin amu jou pouve. Hichu, tunia, seijui ho dinmun a chu ding hiu chu ahi, tua hi na. Hilai mun a amaho jouse hi idinmun u hi, seijui ho, Jesu Christa nungjui ho, athilbol kidang tahtah ho amit a amu uva, changlhah ahop ho aneh uva. Hitabanga, lengpi tui adon ho chu, hiche la adon lah a pang, ane lah a pang, amu lah a pang chu, tunia hi eiho hi ihiu chu. Ivangphat dan u chu. Kana kol tah kajah ahi, mi seisotna kajah ahipoi, keima tah kachen kajan ahi, ti thei ding ho chu, eiho ihiu chu la. Hia chu, thuphon lum ding le, asung keu keu hilou. Kholang chan geiya, waiting shed lang chan geiya khu, mi tou hi chu. Hitabang hun nisin kitou hen lang le, tua hi, Tuibong baiya iphah diu ta chu. Kaikhomna hi. Hiva pansa hi screen 10 lang tau kigol ta chu, screen na. Amun ma khu screen kita ding. Va chu langa thusei ho, thusei pa hi, mihon avet diu chu. Ahinla thuphon ni bou bou len, mi hi bangse asuh in. Thuphon ahung kichai le, ahung lhom jep jin, asunga hin ikikhum tup jin. Ahinla mi vangpha ahi na pa tunia, vannoi leiset kisem til a pansa a, themgao tamtah in mu atup uva, ajah nom u, tunia, eihon jong, imu uvin, ija tauvin. Akhutia le, avangpha na kisah lou ham. Na, mi vangpha, mi vangpha nu, mi vangpha pa, dinmun a chu ding ihiuve, ti hi, hilai Bible chang a kona imu thei u ahi. Pathen kamsung thusoh ho hin simdoh inge kati. March tarik 5 ni a eihoupi nau, 18 na hin, ahin tunin keima napau, keima vang hi ngailutna dima, ngailutna bouva achate vekol a amanthah ding phal lou, na ngailu jing u, hingjing hatchungnung na Pathen u kahi bouve. Ahin hiche nikho hi keiman nangho dinga kakoi ahi, nangho sumang ding le sugam dinga keima hung kahipon, nangho ngailutna a navil diu le nalhonpi dinguva keima hung joh kahi. Pathen thangvah in umtahen. Nasugam dingu le nasugenthei dinguva hung kahipoi. Keima hatchungnung Pathen, nangmaho navil dinguva, nangmaho nahoupi dingu le nalhonpi dinga keima hung kahi, ati chu la. Hichu iti, adih poi ti kiti ding. May tarik 3 a kipansa a, genthei ithoh uva, hia chu Pathen lhagao vin ihung vil uva, hiche ivil ni uva kipansa kum 3 lhing ding hita, May ahi tengle kum 3 lhing ding ta chu la. Tuni chan a hi eilhonpi jing u, eihoupi jing u Pathen inei jeh in Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Athusei chu aleng pon ahi. Eilhonpi jing uve tuni chan a, veijat eihoupi tauvam, veija aval tan ahi na. Akhuti ahile, athusei chu kitah jing Pathen, athusei a ding jing Pathen ahi ti chu tunin iphachen uvin ahi. 19 na chun, ahin, ngai uvin, hiche ngailutna o, kakouna o, najah sung uva hi, keiman kalhen kachat nahi jeh uvin, nangho tahsanna le atahsan lou ho kikah a, keiman nachung uvin natong pong kate. Atahsan le atahsan lou ho chunga natong ponge ati chu ipi ham tile, atahsan lou ho chunga gotna pe ponge tina ahi chu. Atahsan pouve tin amaho chunga chun lunghang nai pong kate, lungdehsot Pathen kahin, ngailut Pathen kahi jeh chun, nangho a chu min nangailu uving katin, amaho chu muda pong kate, ati chu na. Tuchan a chu asei chu hiche chu. Ahin hiche nikho hi, kavil nikho hi hung bai in tin, hiche nikho, kahung vil lou nikho tengle, nanghon natoh dan chung cheh uva, nangho keima douna a nakampau ho chu gu a hung pang, hung kile ding ahi, nachung uva chu ding ahi. Hiche kavilna amsung sea hin, kahoupina kamchong tahsan ho ahin, atahsan lou ho ahin, aboncha chu ni jong kasetsah ding, go jong kajuhsah ding ahi. Ahivangin la, hiche kavilna hi ti kho tengle hung bei ding ahi. Kahin ngah nikho um ding ahi na. Hiche nung tengle vang chun tunia nasei ho, ipi ham nasei ho chu Pathen ahipoi. Pathen thusei ahipoi, tia kisam ngap leuva pang ho loi chu. Hiche athusei chu ama chunga gu a hung pang ding ahi chu la. Ama gu a hung pang ding. Tehse asei uvin. Mihem khat chu kamuda, ka-ut nom a kahile, bum ati chu. Tehse hon bum ati chu la. Bum ati chu tulai hon, doctor hon cancer ati. Bum kiti chu mihem khat chu akibum ahile, damlou talou ding. Thi teitei dinga chu thempu khat hin abum ahi. Hiche abum pa chu, bum kiti chu nunghin na lou le tai. Akhuti le, mihem khat chu kamuda jeh a, ka-engset jeh a, ama chu thihen manghen tia, a-inchen chu kasuhboi nom a, engset sum a chu mi khat kathalah a, ama chu kabum a kahile. Hiche kabum nu kabum pa chu mona neilou na. Suhkhel neilou ahile, hiche athu ama chunga leng ding pa chu gache intin Pathen alup lou phat le, athu chu chuthei talou ding ta chu. Amanu chunga chu thilse chu chuthei talou dingin, achuthei lou phat na chu, hiche chu hung le, hung nung leng ding. Hung leng, hung leng, hung leng ding. Koi sol kahi. Athu chun hung nung leng ding. Kei chunga hung chu le. Kei chunga hung chu phat le, hiche kamuda pa chunga chu dinga kadei lou, kadei pen tah chu kei chunga hung ta chu. Hiche bum chu kei chunga hung chu le, kathi ta chu la. Na, hiche setna pa, vangsetna pa chu kei chunga hung le chu ding ahi. Tunin, Pathen in lhagao va eihoupi uva, eihung vil uva, Kuki Zo chate ho, kangailut chate nahiuve, ati a. Hichan lomlom, kum 3 lhing ding hita, tuni chana, dem teitei, thanom tah a, alo kipe jong hilou, an kithah jong hilou, kihambol tah a dem ho chu. Hichea mi bumpa tobanga chu. Athu chun, nikho teng le, ama dinga chu gu hung ding ahi chu la. Pathen kamchong hi chu, sai, gu a hung kile ding ahi chu la. Hung kile intin thilse chu aman ana khet ding ahi chu. Hi thilse chun ama khet ding le, mi vangse tia min ahet chu. Hijeh a tunia, hiche ho lah a chu tunia, adem lai pan lou jeh in Pathen thangvah eipeuvin ahi. 20 na chun, hijeh chun keiman nangho ngailutna a kavilna nikho hi, ngailutna a kamolso ding ahin, hilaiya atahsan ho dingin, huhhingna hintin, keima dehna jenga thuseiya, keima douna ngena thusei ho dinga, thil ima jouse hi, naga lou hiding ahi. Hiche eiho ding semthu loupi chu. Pathen amatah in asei chu. Pathen kamsung thusoh chu mohna kile lou ding ahi, ati chu. Akhuti le, tunia, Pathen den te, Pathen chu lhagao ahin, ahou ten lhagao le thutah a ahou ding ahi, ahou ding mong ahi, ati. Tuna Pathen chu lhagao ahi a, eiho ahou ho hin thutah le lhagao a Pathen ihou bou chu. Akhuti ahile, tunia dem ho, lhagao dem kiti chu. Pa taitom nang kingaidam ding, chapa taitom nang kingaidam ding, chapa chunga thilset den ho jong angaidam hi chu. Pa taitom nang angaidam hi chu. Tunia Lhagao Theng taitom kiti chu, Lhagao Theng ipi ham? Lhagao Theng min anei chu. Solchah Paul in, Pakai nang koi nahim, tia, Vo Saul, Saul, tia akou phat a chu, amin ahet chu, Saul chu. Kei kikou hi ahet a chu. Akikou het phat a chu, Pakai nang koi nahim, suhset dinga, suhgenthei dinga nahol jing Jesu chu kahi, ati chu la. Tunia lhagao chu amin Jesu Christa ahi, ti chu het tau chu la. Akhuti a tunia lai muna kiphonga, kamchunga eihoupi pau hi, Nazareth Jesu Christa, van le leiset sempa Pathen ahi ti chu ihet tauva ahile. Tunia lhagao dou kiti chu koima anopsa ding aumpoi. Lhagao taitom vang kingaidam lou ding ahi. Ngaidam chang lou ding ahi. Akhuti ahile, hiva asei chun, hichu, hiva le ichung uva hung chun ti chu. Ajeh chu hingjing hatchungnung, ima jouse chunga thanei chungnung, na Pathen u keima douna a lung naputna keima neideh tah jeh in thil ijakai nangma dou dinga hung pang ding ahi, tia aseipa chu. Hiche adou ding ho chu ipi ipi ham, ti chu ivet ahile. Ajinun jong ama ahin dou ding. Achaten jong ahin dou ding. Agol ngai tahtah hon jong ahin dou ding ahi. Douna pa chu ama dinga chu gal atam a hung tam nei tai. Tunia lhagao nataitom a, lhagao nadou uva nahile, koi dou nahipon, van leiset sempa, Nazareth Jesu Christa dou kahi, tia nagel thei louva nahile, neigot tengle, nachunga thil hung lhung ding chu, hiva kiseipa hi, ichung uva hung thei ahi, ti chu imu ahi. Hichun, nalupkhompi, naji jong nagal hintin, na insung mi, nanu napa jeng jong nagal a hung pang ding, hung pang intin, namu naloi phatah jong nadou dingin hung kisan tin, hem le thel jeng jong nangma lam hin ngan tin, thil ijakai nangma douva hung pang ding ahi, ati chu. Tunia lhagao nataitom a, nadouva nahile, nachunga thil hung lhung ding ho chu, ipi ham, nalupkhompi tah, naji jong, nanga dinga, nagal a hung pang ding ahi. Tunia eihon, Meitei te gal itiu chu. Meitei te igal lou loupi. Meitei ho bou chu. Ahilou le, koi koi ham chu igal itiu chu. Ajeh a kasei tah chu me. Eiho loi hi pona gal ngen ibou chu. Hoitah in vetang u. Tuna hiva kikhom ho le, akikhom lou ho hi gal chu la. Amaho le eiho idou. Adih poi. Isei sei nu. Ahivanga chu, tui hi iti lon am? Tui khong lon teng ahile, asang lang lang adal am? Tui hin asang lang lang adal lou pi chu. Tui hi lon teng, lhang ho khong lon teng ahile, komang lon le anem lang lang khun, eu jan lhei ve ta. Kiham bol a, akel langa che tete lou pi chu tui chu. Akhuti a chu lhagao khang ahi a chu lhagao kiti chu mi kinemsah ho koma bou um ahi na. Akiletsah ho, achapo ho, kei hichan gei training kanei in, hitabang chihna kanei in, hitabang title kanei in tia kiphaosah ho chu lhagao in adon lou ahi. Tui jong alon teng ahile, leibang a kal kha poi tui jong. Lhang ho ahung lon in leibang langa nasatah in atou kal e tina namu kha uvem? Umlou ahi. Akhuti ahile, lhagao kiti chu anem lang langa, akinemsah lang langa ahol in. Ihol lah jeng a jong chu, akinemsah sah ho chu lhagao in aumpi ding chu. Hia tunia hi, hilai muna kineosah tah a, Pathen aw kaja nom e, tia hung ho jouse chu, Pathen chate eisah tah chu la na. Kachate, ti aw kiti ja nau chu, tunia kineosah tah hilai muna iche thei jeh uva chu, hitabang aw chu ija u ahi. Akhuti ahile, tunia Pathen lhagao nadem a nahile, thil jouse nanga dinga nagal hung ding ahi, ati chu. Thallon jouse jong nang nge ding. Hichu thil kichat umtah ahi, hichu ana he u tivin. Taona khat ana mankhom diu ahin. Igamsung u hi ivet na hile, May lha sunga thusoh masapen chu ipi ham, Pathen in demna inei tah jeh u chun in kou tauvin ahi. Hiche kouna chang ho chu, nam lamkai ho, haosa ho, hou lamkai ho ahin kou tai. Hiche na chun haosa ijat ham khat hi ahung kikhom khom uvin. Hiche na Pathen lhagao vin asei ipi chu, napu napau kitahna jeh a gam kapeh ho, nahon nasuboh gam tauve, ti hi demna masapen kamchong hung soh chu ahi. Pathen in alunghanna kamchong alha masapen chu, gam hoitah tah kapeh uvin, hiche gam hoitah tah ho chu nasuboh gam tauve, ati chu, ipi ham isuhboh nau? Akisuhboh na imacha umlou pi chu. Ahinla tunia, muchi phalou itu uva, tuna igamsung uva, ichateu khangdong ijat ham khat hi, thi jou ta, kilungna chimlou, abana hung peng ding ho, khohsahna hi, lou ilho kit u chu. Tua kijil tiltil ho, lhani lhathum pa ho dinga jong hi lou ilho kit u chu. Ga ngaito tau khat te ho. Haosa hon agam u Pathen phattheiboh nau gam ho chu, miho dinga aphaldoh uva, dangka asang asang, lou ching khat a 50,000, lakh 1 atiu jongle, tuna sum chu, koiman khohsa lou. Lou kalho thei pou le tia sum pa lah uva, lou lho jing u chu. Hiche chu, ipi tam, aga chu in lo uva, aga chu in hopdal teng uva ahile tunia. Khangdong tamtah inam sung uva, nu le pa imu talou, achapa jong imu talou, achapa jong hahkho uva, anu le apa jong hahkho uva. Inam sung uva tamtah um ta chu. Kanu le kapa imu ta le ipi kapohdoh ham tia, jan khovah keiya kigong a. Anu apa imun nga kei, chapang jam tam. Kacha hi hung len intin, tuna kagimna hi, kacha in katha in khel intin, katelang teng le kachan eivah intin tia, kinem tah a, hinkho mang koima um talou chu. Itile, bubel apotdoh dam. Itile, ka blanket apotdoh dam tia hi, anu le apa in tun pung 10 tah a nahung mun lang, kei duty in pung kati. Ajinu duty apoh ham, achapa duty apoh ham? Gucha, koiman gucha, gal akichat bou hi. Ikichat pen tah chu ichate u tah chu. Chapa hoitah tah inei uva, hiche ichate ho chu. Igamsung uva kona hung lengdoh khamna thei tunia, hiche lou kilhou ho chun, gamchom a kathot ahi atiu chu alhou ho khun. Tua igamsung uva ahon um ta. Ahon loi. Ahon ho chu houbung upa ho loi. Local board ho jong jao ta. Women Society langa chairperson ho jong jao ta. Kilungtoh tah a ho lou. Alhou a jong kilungtoh tah a ho, alhou alhou. Hichu tuna hi. Eiho le eiho kidoitoh. Meithal jao louva kidoitoh chu eiho chu. Nansah nu, nansah pa, nadoi ta chu. Lou nanlho ding, kei ni kei chu nanla le chu nanlhop dan ahile. Koicha cha nantha tam? Nang chu, mithat nu, mithat pa nahi ta chu la. Tuhin, lou lhou a chun, mithat nahi ti lang, itha nom be tau. Ahivanga chu, amaho lou lhou chun, kum 5 kum 6 jou le, mi chanu, mi chapa natha ding ta chu. Hung thi in ding vo kanao, adammo jong hilou. Ipi nahah mo ham o? Koi doi a in nabol ham o na? Koi doi a in nabol a tunia, hitian mai tam, nadong laiya, na, napul kadou ham? Vo kanao, ati chu. Vo kanao, kanao, kiti chu apha talou chu. Jan khang laiya insah ten, vo kanao, kanao, anti ahile. Kaimun nom chom ati koima umlou chu. Ajinu benga, kithou. Insah te, iti tam, kiti ana. Kital chu. Ipi nati ham? Vo kanao, kanao, ti. A-o thu ngai tauvo. Dipdamna o hi chu na. Vo kanao, kanao. Koi ham, anao toh na. Vo kanao, kanao, ti anao toh na mu kha vang. Aphei chunga anao kichopsah a, vo kanao, kanao, vo kanao, ti lam vang. Koima umlou chu. Aphei chunga anao kichopsah chun boi, chai, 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 na, ta. Abol hi chu. Ahivanga chu, lhong lai ang luma, ham thei louva keu pi ham thei, vo kanao, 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 vo kanao, atia, ahung ti nga le, idipdam chen chen ahi chu na. Hite khoi te aboi tauve, insah te aboi te, inlang te aboi te, kitia kidel hi chu. Akhoh tah le tunia, inatoh ho, ikimanchah ho, nakhosah dan u Christa kipah toh kitoh nam, na, tia kisei Bible chang chu. Tuna hi, nakhosah dan u, phatah a lou nalho thei u hinam? Jou le kitup tup hinam? Ti ho ngan ta chu. Hijeh chun tunin, haosa hon, Pathen in phatthei aboh uva, gam le ho leng tah tah apeh ho chu tunin, amaho in sum akikhoh tauvin, hiche sum chun, aji acha jong anopsa chom pon ahi. Haosa ho chate, IPS, IAS, amu uve tina, kikhat bou chu khat te ho. Haosapa athi le abana ding um tapoi, kiti ho tama tam ta chu. Ka haosapa um a kiche le, ama abana ding um talou pi. Tahi chairman system a kakipoh diu ta ti ho tama. Ima ba lou ta chu khat te ho, ima ba lou um ta chu. Akhoh tah le, tunin, Pathen Lhagao in iseipeh pau tuni chun, haosa ho jong ajui pouve, tulangin gal athip tai tiuvin, mi jouse thinglhang a akal kit tai. Sunday nia kikhom ding mi um tapoi. Pastor ho che uva ahile, nupi tehse ho, papi tehse ho, jat theilou sese kikhom khom. Adang sese chu lou a ki. Akhoh tah le, Pathen Lhagao in asei chu, nasuboh tauve ati tuna hi. Hiche subohna pau chu kigel thei tapouvin. Aban aban chu kipat be kit tauvin. Haosa jousen agamong hi open atiuva. Thingnoi min jong kha jou talou, songnoi jong kha jou talou, government jong kha jou talou. Chief Minister pan jong jou talou. Prime Minister pan jong khohsah talou. Akhoh tah le tunin, tunin ateh tah in haosa a dingin, lou lou a dingin tao te kati. Ipi thanom lom a tuchan a hi. Thanom cheh, thanom cheh. Bol ho kati la thanom cheh cheh. Eiho hi, hichu. Houin kai ding, phatah houin, pontho tah kai ding tile, akisei lou banga, houin kai khoh cheh, khoh cheh. Koima kikhom talou. Jou le lho lou nge phapoi tile, tehse chan jong, kiham bol a, tukum beh kalho lou le, tia. Hitobang chun Pathen thu igel khoh leu hen tunia hi, hilai mun a hi. Iket lou diu ta chu hilai, iket lou diu chu. Na, taokhom ding, ahijongle tunin. Pathen Lhagao in asei chun taona mang u te. Haosa ho. Pathen ipi a lo apha ham? Pathen pa pe lo ta diu kati. Pakai, nalo lo lo tan. Tia apha ham na. Saul lengpa jong chu, Pathen themgao hon asei chu, imacha nalah lou diu ahi, atia. Hiche asei laitah chu, bongchal thao tahtah ho ahin kei a. Pathen pa chun akhut beng le vang kipah dam ati chu. Pathen chu athupeh ngaikal uva kipah umlou ahi ati na. Tuna jong nagam ho suboh tahiuvin, sutheng tauvin, atia haosa hon ahon teitei uva tunia mi jouse. Keiho langa jong asei uvin khatvei chun. Shaktiman ni langa hin ahin pouve ati chu. Lou, hal, chi. Lou lha kibang sese chu Shaktiman ni in ahin tol uve ati chu. Koiman, hiche asei, Pathen Lhagao in aphal poi ti agel talou. Pathen Lhagao in ha bol bol uvin ti lampanga alah khat ta chu. Hichun akhoh lheh jeng tan ahi. Nam lamkai ho akhah jou tapon ahi. Hichun tunin nasatah in taona manpeh u tiuvin. Haosa ho le lou lou ho adeh in hiche teni a dingin lunglut tah in taona ana nei u tiuve. Bonchauvin iteni cheh in taona mang u tin, ken achaina hin sim kate. Nabol le nahol jouse Pakai nangma. Hallelujah, amen. Lungset a thusim. Hiche thil pha ahipoi. Mi cha mi nao thina ding ahipoi. Kum pha lou ahi. Satan manchah ahi ti. Satan manchah ahi ti. Oh, nangma cha mi nao. Hiche thil pha lou ahi. Loupi chungnung ka Pathen, Pakai tuni nikho in gam hoitah tah neipeh ho. Nangman nanganse gam nei ho jouse in Pakai. Nangma nadong tapouvin Pakai. Sum le pai mai a ve uvin. Satan pa lunglheina hinkho amang tauvin Pakai. Ka nam sung uva hin Christian tia kiminvo a Pakai hinla. Athilbol antoh ho jouse u. Mite ho muthei a um talou sopi tamtah kanei uvin chu jousen. Alunggel u ahin khel uva. Nangma lungdei lama hinkho kaman theina diuvin. Haosa ho ahin, jou le lou ho jouse, lungthim sunga nangman thu hin seiya, nahin tong dingin tin, Pakai Jesu Christa nakoma kahung taovin ahi. Amen. Le, abanin, Pathen kamsung thusoh ana sim kit u hitin, 25 na ahin. Ahin hiche, nangho vang, lungkham hih uvin, boi hih uvin, ajeh chu nangho hi hiche leiset a mi nahi tapouvin, van mi nahi tauvin, ajeh chu hiche leiset thil hoa kona hi napau keiman natohkhah sah pouving kate. Tuni in, Pathen oja a, Pathen cha kahi ti kihetchen ho, leiset boina ho a konin lungkham tahih uvin. Nangho hi vanmi nahi tauve. Tunia hi vanmi ihi tah jeh uva chu, hi thilse a kona chu kikangse ihi na. Iduh tahtah, ingai tahtah ho, ikikhenpi jou lou ho, ineh uva kipansa inchin ho, lelhah theilou. Hicheho jong chu tunia vanmi kahitai iti jeh uva chu, hicheho chu ilelhah u na. Solchah Paul in kati hi kachup, kachup ma kathua kanunsah ahi chu. Tunia hilai muna kikhom ho hi, ibonchauva, itibah ho hi, ichup uva, itibah ho hi, eimon ikituh tang jeh uva chu, kipah tah a Pathen ivahchoi u chu la na. Akhuti lou ahile, nalungthim sunga kipana chamkim lou ding chu la. Tunin, kipah tah a Pathen ivahchoi theinau chu, Pathen chate ihinau, ikihet thei jeh u ahi, vanmi ihinau. Tunin, la khat ana ngai u hitin. Vanmi ihiuve ti la khat, kachate ni in sahpeh uvin tin, chuteng le abana, nasim kit uvin tin chate ni, vanmi ihiuve ti la sa dingin kahin kou ahi. Hallelujah, vanmi ihiuve ti la chu. Hello. Leng Christa thisan lutchun van kotkha ahong. Leiset mi ihipoi, vanleng cha ihi. Pakai thina le thokitna itahsan le, golu ding chate ihiu, ven thukip jin. Hallelujah, vanmi ihiuve. Van kho le tui leng vaihompi ding ihiuve. Hi leiset genthei a hin kholjin bou ihi. Itonsot chalna mun diu van gam nom ahi. Gam pha hoi jo ngaiyin nitin kamauve. Pei kit pei ding hi leiset hoina nei kanin. Gamtip lam jonin kalhei nung chon theilou. Imacha nei khen hih hen lengcha hi nahi. Hallelujah, vanmi ihiuve. Van kho le tui leng vaihompi ding ihiuve. Hi leiset genthei a hin kholjin bou ihi. Itonsot cholna mun diu van gam nom ahi. Kholjin lam chu hung hah in hung boi ji jongle, miho seiset nuisanna lah a leng jongle, eisuhatpa, eisunampa hung hi henlang, van lam eiloupi sah in che jing u hite. Hallelujah, vanmi ihiuve. Van kho le tui leng vaihompi ding ihiuve. Hi leiset genthei a hin kholjin bou ihi. Itonsot cholna mun diu van gam nom ahi. Pakai in eipui thei ding kotka hoi ahi. Hallelujah, van mi hiu ve. Van kho le tui leng vaihom mi hiu ve. Hi leiset genthei a hin kholjin bou ihi. I tonsot cholna mun diu van gam nom ahi. I tonsot cholna mun diu van gam nom ahi. Vahchoina sahnau Pathen tamtah in malsompeh tahen. Hallelujah, van mi ihi uve. Tunia van mite ihi uva, van mite banga Pathen i vahchoi thei jeh uvin, i Pau Pathen thangvahna i peuvin ahi. 26na chun, Namphatnau nakihetnau alhom behseh e. Namphatnau hi hiche leiset thil ho jouse le thilsem jouse sanga namphatnau thu hi alen jon amantam jo e. Hiche jeh chun vannoiya kona kakhendoh nahitauve. Hiche leiya dinga cha a sim nahitapouvin. Van muna, van laltouna a touva, hingjing hatchungnung Pathen chate nahitauve. Leiya chate nahitapouve, ti chu. Pathen in eimin vonau chu ahin. 28na chun, leiset leng ho jouse akiling tauvin, leiset kolning li jong choling ahung hitan, hung hintin, leiset hi lumletna hung um intin hinlah, kachate nangho vang, ka angsunga hiche gimgentheina ho, hesohna ho, thohlou le helouva naum dingu ahi. Vannoi akiloling tan na. Muntin akiloling tan, kiloling jongle Pathen in eiho hi akiling dingin eiphal pouvin. Tattah a Pathen hou ding le ama vahchoi jing dinga hi Pathen in eilhamon u ahi, ti hi seinom un ahi. 29na chun, ajeh chu hiche chunga thanei chu keima napau, hingjing hatchungnung na Pathen u keima kahi bouve. Na, hiche chunga thanei le aboldoh le atildoh le ahin semdoh chu keima kahi ti chu. Gamkhat le gamkhat jong chu Pathen thusah louva koima kina lou ahi tina chu. Tunia USA le Israel pangkhoma Iran adou jong khu Pathen thilgon ahi, Pathen in abol ahi. Hilai muna asei banga chu, ipi hijongle tunin kachate nangho vang kiling hih uvin ati chu. Tunia hi kipah tah a Pathen vahchoi jing dinga hi Pathen in eigon u ahi ti chu isei nom u ahi. Veuvin nangho nam mite keiman kahoupi nahiuve. Ching kisa a hetna kisong ho hoiya um gam hitauvem? Question ahi. Indoh u ahi, inam u ahi. Nahetna ho chun hoichan akhokhel ham? Van le leiset khokhel a hetna chihna neipa, hingjing hatchungnung na Pathen u, nabel phat nau hitalou ham? Miching hoi ham, thilbol thei hoi ham? Pathen a kona thudoh chu. Ahetna a kisong ho hoiya um hitauvem? Ching kisa ho chu hoiya um hitauvem? Nam boi tah a, sutoh le kilom tah chu la na. Seitoh le kilom tah chu la. Pathen apan louva ahile, nang chihna, kei chihna, kei thepna, nang thepna chun ima boldoh ponte, ti chu Pathen aseina chu la. Akhote tunia, Pathen ibel ngai ahi. Pathen ibel u ngai ahi, sopite ho. 30na chun, nachihnau, nathepnau, nahetnauva, nadin nalai dingu ham? Question ahi. Nachihnau, nahetnau, nathepnauva chu, nadin din nalai dingu ham? Nahin dalhah uva kei kom nahin bel dingu ham? Ti tah le thudoh ahi. Hoiche nakilhen dingu ham? Hoiche kilhen dingu ham? Kachihna, kahetna, kabolthei nau jouse chu kadalhah a, Pathen kabel tengle, Pathen in kei a Kei toh ding ho jouse chu ahin toh a. Ama apan teng le ahimo ding aumpoi. Van leiset sempa, mihem jouse sempa, ama chu alamkai teng ahile ahimo ding aumpoi. Hinla tunin ching kisa, them kisa, bolthei kisa ho chu phasang ikisuhto uva, eiho chun Kuki Zo nampi, eiho dei dia kei ding got uva ahile, Pathen nom lou chu. Pathen ikaisah diu chu. Pathen idoh diu chu. Tuna Pathen idohna uvam. Hilaiya Pathen eiseipeh bang bang uva eiho iche u la. Taona mei ti kong jing uvin. Kum 3 ding ding tah a kinga nailou chu la. Pathen thutep banga iche u chu la. Akhuti ahile, ahimo ding umlou chu. Tuna jong ching kisa a, them kisa a, bolthei kisa a, hiche jouse chun Pathen ibel uva, ichihna ho jouse chu Pathen koma iselha uva, kei ima kahipoi iti uva, ikipat uva Pathen ibel teng uva ahile, Pathen in inam u hi asuhdam ding. Koima kina talou ding. Tunia, khat le khat kikohto to jing. Nupi ho, nupi ho kikohto. Papi ho, papi ho kikohto. Kei pastor sei chu la. Nami moi, nati le. Thumin. Vote akheh uva le, nang namo jo. Hichangin vote alhah chu. Koi themmo ham? Khutchan in ama ako chu. Ama kho themmo, tai ako chu. Mipi ho khun avet uva ahile, vote kilhah chun, akopa themmo joi. Nga, hijeh chun tunia hi, themmona chungchang Pathen in avet dan chun tunia, eiho hi Pathen ibel tokah uva, inam u jong damlou ding, ithilgon ho lolhing lou ding. Eihon ipi pi sei jong leu hen, ipi pi gong jong leu hen, Pathen alunglhai tah a chalha lou ding ahi, tina tah chu. Ahin nangho kadokhang chunga tou kachate nangho vang kahetpeh uve. Nangho vang kahetpeh uve, Pathen thangvah in um tahen. Ibol ho, isei ho, isah ho, Pathen eihetpeh u ahi. Pathen hetpeh chung poimo ijo kate ho. Ajeh chu ka-o naja uvin, nanghon kathupeh ho nanit uvin, ka-o nakisan uvin, hiche jeh a chu keiman tahsa thua nachihna ho hin keima kajao pon, keiman kahetpeh pon, nahou hilou le nalhacha houvin. Keiho taona a kona thil hi machal ding ahi, tin angai, tin nangho mihem kinepna le nangho mihem lung kisuhtona chun lheplhah in naum tauve. Hilai tah hi chu. Nahou hilou le nalhacha ho. Tulai hou lamkai iti ho. Reverend, Pastor, houbung upa, Evangelist kiti ho. Amaho loi chun ipi sei uvam? Keiho taona a kona thil hi machal ding ahi. Eiho Pathen cha ahiuvin, eiho itao uva ahile chal jung jung ding ahi, ati uva ahi, asei u ahi chu. Hia Pathen aseina chun, anolmutna chun. Tin nangho mihem kinepna le nangho mihem lung kisuhtona a chun lheplhah in naum tauve. Tuna hi nampi hi kilhemlha itau chu. Pathen asei dan chu. Hou lamkai hon, hou lhacha hon, nalheplhah u bou, keiho hatah hung tao le pen, kanan te ati. Kum 3 lhing ding ta, imacha vai kithoh talou chu la. Akhuti le, Pathen apan ngai ta. Ti chu, laimuna imudoh kha ahi. Tahsa thila keima panna lou le, keima jaona louva tong ho vang, hoiche nam, hoiche ham nagao, na. Tahsa thila keima panna lou le, keima jaona louva tong ho vang, hoiche ham nagao? Natohdoh u ipi um tam, kei panna louva nahon nakiboldoh u ipi um tam ati chu. Question hi chu la. Ipi ham itohdoh tam, tuna hi. Meitei te toh kah la la, naisai lou. Thinglhang chengkhom ho la, naisai lou, khoh cheh cheh. Jalhah ang meithal ging. Min ingoh le, sei ding kihelou. Hiti dinmun a chu. Hiche jouse chu Pathen apan ngai ahi, khat te ho. Pathen apan tah a inam uva hin, imacha chal ponte, ti hi, tuna Pathen kamchunga kona ijah talou na. Kei sei hilou pi chu. March tarik 5 ni a Pathen lhagao in asei ta chu. Akhuti le, kingaito phat ahi. Tun nangho tahsa thila kona lolhinna ngaicha uvin. Kon napeh diu ham? Tahsa a lolhinna ngaicha uvin, koi napeh ding u ham? Indian government napeh ding u ham? Manipur government napeh ding u ham? Pathen alunglhai tah a, Indian government in jong agam akeh lou ding, Manipur government jong opposition a pang ding ahi. Akhutia le khat te ho, Pathen bel pha ahitai. Na, Pathen bel tau hite ve, ti chu tunia isei nom. Pathen ibel tah a va inam u hi, damlou ding ahi. Ipi bol jong leu hen, lolhinna umlou ding. Bang lai bou ibah diu ahi, ti chu Pathen eisei ding ta chu. Hichun, tunia, taona achaina dinga iman khom diu a chun, hou lamkai ho, houbung upa ho, hou langa mopo ho jouse a dingin taona mang ute. Amaho in keiho taona jeh in phanante atiuvin ahin lah tun chun imacha achal tapon. Hou lamkai ho jousen jong Pathen abel u ngaitai. Amaho Pathen bel diuvin amaho dinga itao diu ahi. Hichu hin tin tun, conductor pa phat hin pe kit kate. Oh. Ale. Taona. Hou lamkai ho dingin taona mang u tiuvin, achaina kin sem katin chu teng le, conductor pan phat ahin lah kit ding ahi. Abonchan hou lamkai ho dingin tao tao tiuve. Hou lamkai nangman neipe ho Pakai. Hallelujah. Nangman nabel tapouvin Pakai. Amaho thina, amaho thina kisong tauvin Pakai. Amaho alamkai nauva Pakai. Ima alolhin thei tapon ahi Pakai. Ka damsung a Pakai, nangma hou lamkai neipe. Amaho jousen Pakai, nangma nabel, ka nam u hi Pakai. Nangma nabel, nangma gamsung kasung thon ngai lou hi Pakai. Loupi chungnung ka Pathen u Hepa. Tuni in Hepa, ka nam sung uva dinga Pakai, lungkhat thakhat a Pakai, nangma kom kahin bel thei ding uva, hou lamkai ho ahin, houbung upa ho jouse lungthim sunga nangman thu nahin seija. Pharaoh lungthim song banga tah nasuhnem banga, lungsung suhnem thei pa ka Pathen in Hepa, ka nam pumpi uva ka lungsung nei suhnem pi uva, nangma kom hin bel thei dingin nangin ma neipui uvin tin kahung taona ahi. Jinglam jong Pakai tunia banga neipui khom kit uva kipah thanop a nangma kavahchoi theina diuvin naphattheiboh nangaichan Pakai Jesu Christa nakoma kahung tao u ahi. Amen. Kipa umin, Upa Unmang a konin tilkhouna le taona lamkai kitup keicha imanpi jal uvin ama chunga kipa thu isei uvin ama jal in Pa Pathen thangvah neipe uve. Insunga kona kipa thu seina khat lekha ahung in, hichea chu ama phat hin pe diu hintin, Pa Chungthang, ama in kipa thu seina phat hung mang intin, ama nahin man jou jou le, mipi kikhen doh theina ding uvin Doctor Hegin in taona hin manpi diu, chuchu tunia program chaina hung hi ding ahitai. Kipa thu seina phat mang dingin Pa Chungthang ama phat napeu hite. Masan tunia tahsa le lhagao a damna eipeuva Pa Pathen thangvahna kapen ahi. Tunin kipa umtah in, chulai kakoma hung ding kachanu hi, athi ding sa ana kigel, u le nao sah le lhang hon jong athi dinga ahin dalhut u ahitan, tunin Pathen in galjona eineipeh uvin. Ama tuni masang damtah in hung ding thei in kakipah in Pathen kathangvah in. Ama ahung damdoh dan themkhat gasei inting hileng. Ama hi Senapati Hospital a kana pui uvin, adamdoh jou lou dingin asei tauvin, chua chun ambulance eipeh uvin, Kohima Walking Hospital kana jon uvin. Chua chun ICU a kaum lai uvin, ele jun thathei talouvin, lhagao gilou hon asip tangpeh uvin. Hiti chun, doctor alona ji hetapon, test jouse normal nahin, ahin, chulai, evangelist nu kahin phone lhonin, kaloinu toh kakah tho jeng lhon le aman jong ngailutna neitah in eitaopeh in ahung lhahang jengin ama khu. Kaoso ho hi chu mem, atin ahan toh aphun toh akomin, hiti chun taona man ahin non ahile, chun, ele jun ahin thalhah in, hiti chun, amaiho lentah tah pha apom ahitan, ahin Pathen jal chun ama chun, chuni chun hangsan tah in ICU a kaum pet chun, ahan toh, hiti chun aphun toh ahin tho in, nasatah a taona manpeh uva le, athi ding sa kikoi chanu hi tuni hin Pathen jal in damin kakinung mu kit in Pathen kathangvah in. Chule, min ijat in sei nang dem nang hijongle chulai hi keiho, adeh a keiho insung dingin damna mun ahin themkhat gasei sao leng. Ningkum November 29 jong chun kachanu alenpen nu chu, JNV school a umnau mun thenglou ti dam, khomu theilou hung um tan, phul helouvin. Hichea chun, chulai mun hi anu in hahsa tah in ahin lhun in, ama jong lai mun a taona ahin man ahile, apet pet in khomu tan, tuni geiyin adam theng jengin Pathen kathangvah in ahije. Hichun Pathen in lai mun eimanchah u hi kakipah mama jengin, hichun mi tamtah in dem nang hijongle, adeh in keiho insunga dingin vang, Pathen in damna mun eisempeh uvin. Tengle, keiho hi Kangpokpi District Motjang a um kahiuvin. Chulai hi tuchung kahung na hi athum veina ahitan. Kahung sih le hin Pathen in kataona eisanpeh in, kakiu le kilesah kha pon Pathen kathangvah in ahi. Tengle, chulai nai a um ho navangpha uvin nangho deh deh hin, Messiah phattheina nakisan diu ahin. Kei tuchunga Pathen in khutgu kivai kilesah louvin katahsan in, hichun Pathen kathangvah in ahi. Hiche chanu Esther Hoideilhing hi athi ding sa Pathen in gal eijopeh uva, tunia tahsa damtah in masang vang ding thei hin ama jal in Pathen kathangvah in, tengle lai mun a taona hung pang jing, nu le pa, pi le pu le nao toh jouse, nabonchauva chunga kipa thu kahin sei in, lai mun a evangelist teni chunga kipa thu kahin sei in, Pathen gal eijopeh nau Pathen thangvah in kan seipeh in, Pathen in phatthei boh jing tahen, kakipah e. Ibonchan ding uvite. Taote. Kakipah uve Pakai. Nang tobang Pathen kanei khah jeh un kakipah uve. Athi ding lai damsah a, athisa jong thokitsah thei Pathen, ka Pathen u nahi. Namin kathangvah e Pakai. Hepa, tutah tah in jong testimony loupi tah kajah uve. Namin kathangvah uvin. Pakai, nalhachapu a konin jong neivil nau, anukhah pen a, neitilkhouna ho le, Pakai, neingailut nau thucheng ho, simdoh le ngaidoh le hilchen nathu kajah uvin. Avelin Pakai, nam vangpha mi hampha kahiuve, ti kakigeldoh uvin, hijeh hin namin kathangvah uve. Pakai, hilaiya dokhang a hung ho, Pakai, phat chomcha khatcha, nangma seingai a, nikhat a pungkah 24 sunga pungkah ni, kataona maimai jong nangin, santhei dol a neisanpeh jal uvin namin kathangvah uve. Pakai, neingailu mong mong uve, kakipah uve. Mi tampi ho, vannoi leiset thusoh ho kave uvin, kaja uvin, agenthei uvin. Pakai, nasatah a suhgim ahi jeng vang un a Pathen te nadon pouve. Keiho vang, ka Pathen u, vannoi leiset sem, hatchungnung Pathen eidinpi jing uve. Kakipah uve, Pakai, tuni khon jong taona point thum poimo cheh katao uvin, Pakai kataonau neisanpeh ding jal un jong namin kathangvah e. Pakai kanampiu hin, nangma bou kakisonnau, eidinpiuva nahi e. Tampi hon kakihetmosah nalai uvin. Kalamkai teu jong tampi lou chalin, nangma nahin nungngatsan u jongle Pakai abeidong uve, bel ding dang anei deh pouve. Pakai, tuni kho in, amaho dinga kataonau neisanpeh uvin lang, kahaosa ho dinga, Pakai, kataonau neisanpeh uvin lang, Pakai. O, houlhacha ho le, Hepa, mit takip in tuni kho a nangma kabel uva, nangma toh kiguijop a, kakiguijop nau, nangma kahetnau kisuhchen a, nangma toh naicha khat a um ding poimo dan hi athah neigeldoh sah uva, neisempha soh kei ding un jong nahin kahung tao nalai e. Pakai, chea kasopin, anga ding jouse khat cheh in Pakai, phatthei boh in lang, ahahsanau, gentheinau, alunggimna ho jong nang nahetpeh soh kei e. Amaho ding jong kataopeh e, Pakai. Hepa, nangma chenna mun, nangma nalhenna mun a kimanchah a um hi anom lheh jengin, phat che lam jong kahe ji pouvin kalhangai lheh jeng uve. Hepa, che lhangai jinga, nangma lungdei a taokhom a kitilkhou jing thei dingin jong, Pakai, naphattheibohna, namapuina kahung tao nalai uve. Ijakai, Pakai, nangin neipuihoi u, neipanpi nahou jeh uva kipa thusei puma, hijat a chu Jesu namin a kahung kilhan u ahi. Amen.